Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya ngejemput saudara-saudara untuk pulang. Sudah dari awal sampai barusan tentunya kita telah menerima malam ini perpanjangan lisan Guru Agung Pangarsa Abah lewat lisan Ki Haji Soleh dengan Miftahus Sudur yang dibuktikan dalam tulisan yang sebenarnya Miftahus Sudur itu adalah beliau. Tapi kalau mau baca beliau, bacalah Miftahus Sudur. Hakikat Miftahus Sudur adalah beliau, Guru Agung Pangarsa Abah. Itulah Miftahus Sudur, pembuka dada, pembelah dada. Ahli bedah dada-dada yang menciut supaya mencuat, dada-dada yang ketus supaya jadi ceria, dada-dada yang sempit supaya jadi lapang. Jangan hanya dibaca alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha dhahrak, itu terobosan Quran pertama dibaca di dalam ukudujuman hataman kita untuk membuktikan bahwa amalia kita itu untuk itu. Bagaimana di Miftahus Sudur dalam moto di atas sebelum membuka beliau sudah menyampaikan ayat qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kalau kita ngomong seenaknya dan semaunya. Kalau Ar-Ruhul Kamil tidak seenaknya semaunya. Tidak boleh mengeluarkan. Padahal bukan hanya beliau, semua umat Nabi Muhammad SAW harus memperhatikan Quran. Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Besar murka Allah kamu ngomong kamu tidak melakukan. Jadi membicarakan, mengucapkan, mengutarakan, menyampaikan, menceramahkan, mentausiahkan yang belum dia lakukan itu Allah murka. Jadi kalau yang ngomongnya saja dimurka Allah, bagaimana yang dengarnya? Makanya Pangarsa Abah mencantumkan qad aflaha man zakkaha. Yakin telah bahagia, telah beruntung orang yang membersihkan jiwa. Siapa? Menurut saya beliau. Wa qad khaba man dassaha, yakin rugi, konyol orang yang mengotori jiwa. Siapa? Saya. Nah, gitu. Jadi Abah tidak akan mencantumkan itu kalau beliau belum di situ. Abah mencantumkan ayat itu di situ karena Abah sudah Allah simpan di situ. Orang yang suci jiwanya, disucikan Allah, hasil mujahadah beliau. Makanya ketika silaturahmi wakil talqin ke-9 kali kemarin ada informasi bahwa beliau habis general check up, diperiksa dokter dari kulit sampai sumsum, tidak ada penyakitnya. Alhamdulillah. Kata saya beri malah saya yang muda, yang malu, banyak penyakit. Itu kan? Tapi ada tapinya. Tapi kata dokter, kalau Abah sudah tidur, susah dibangunkan. Langsung saya nyolek Bapak Dr. Wahbiyuddin. Yang susah dibangunkan itu yang tidak tidur. Seberapa nyenyaknya tidur orang, kalau tidur mudah dibanguni. Dicolek juga jadi. Sok ibu-ibu lagi dicorek sama bapaknya. Capek. Langsung karena tidur. Tapi kalau ibunya tidur-tiduran, marah sama bapaknya. Jangan dipukul juga tidak akan bangun yang tidur-tiduran. Jadi yang susah bangun itu yang tidak la ta'khudhuhu sinatu wala naum. Allah itu jangankan tidur, ngantuk pun tidak. Pakai logika.
Apakah mungkin Allah yang ngantuk pun tidak, apalagi tidur, mengangkat khalifahnya, penggantinya di bumi, penguasa bumi dan langit dan seisinya, mengangkat orang yang tukang tidur? Pakai otak. Bukan mungkin, mustahil, bukan nyebut tidak mungkin, jangan nyebut tidak mungkin, mustahil Allah mengangkat khalifahnya yang satu. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Allah mustahil mengangkat khalifahnya yang satu pada masanya di kolong langit ini. Orang yang suka tidur. Pasti mengangkat orang yang tidak tidur. Itu pasti. Bagaimana yang tawasul kalau tidur? Berapa puluh juta orang tawasul? Coba. Berapa juta gerbong ke belakang? Lokomotifnya mati, mesinnya gimana? Pakai otak. Karena dokter itu taunya merem itu tidur. Suryalaya sejak 40 tahun sebelum Indonesia merdeka mengajarkan merem tidak tidur. Tidak tahu dia. Maaf ya kepada dokter-dokter yang ada di sini. Apa ada ibu dokter dari Bogor ada? Ibu Sapardan ada. Nah, jadi maaf, dokter itu tahu merem itu tidur. Suryalaya sejak 40 tahun sebelum Indonesia merdeka, saya ulangi, sejak 40 tahun sebelum Indonesia merdeka, Abah Sepuh mengajarkan merem tidak tidur. Sebelum mengucap la ilaha illallah harus sudah merem. Itu perintah Nabi, dari Nabi, bukan dari Suryalaya. Gomid ainaika, ay Ali, pejamkan dua matamu. Bukan lagi dikir malah merem. Sebelum dikir harus sudah merem. Kasih tahu orang-orang. Suryalaya sejak 40 tahun sebelum Indonesia merdeka mengajarkan merem tidak tidur. Merem suka semua. Tapi merem tidak tidur mah hanya ada di Suryalaya. Tutup mata. Ilah. Illallah. Itu kan merem tidak tidur. Ya. Diteruskan. Sayyiduna beres. Sampai di koran Gala dulu. Puluhan ribu orang hadir manakiban di Suryalaya. Tapi sayang orang-orangnya pada tidur semua. Karena Gala taunya nunduk itu tidur. Itu Gala dulu ada. Wartawan Gala. Orang wartawan taunya nunduk itu. Padahal di dalam Islam itu ada nunduk dikir, menengadah dikir. Makanya tadi yang suka pernah bahasa Sunda, sok tungkul, osok, sok tanggah, osok. Tungkul jeung tanggah dikir mah kakara ayeuna. Tungkul osok, tanggah osok. Tungkul ngahaja, tanggah ngahaja, dikir mah kakara ayeuna aya ditahakeun. Teu ditahakeun mah boro-boro aja mah boloho. Kata toloyo kajen kiai apal ali pelempeng ya mau apa? Mau apa tunduk dikir tanggah dikir? Amat tunduk dikir tanggah dikir. Kajen cong ngomong naon kieu mah. Dan teu ditahakeun mamaki kituan, da lieur atuh. Liar, ulah gagabu, ulah pipiluan mutar-mutar hulu tadi tahakin. Geus ditahakin mah tambah liar eta teh obat liar. Kuring teu pernah liar nepi ka peuting ieu. Teu pernah liar. Teu liar kitu. Nya mah liar atuh. Nu nongton nu liar mah. Urang obat liar. Jadi logor beung teh. Ieu teh heuras beung. Itu. Jadi umumkan, malah harus umumkan nanti kalau para ikhwan
datang ke Suryalaya, tidak sempat ketemu pengarsa Abah. Karena kata dokter kalau Abah sudah tidur, sudah dibangunkan. Ya mau bisa dibangunkan. Siapa mati kulem. Mustahil Allah ngangkat khalifahnya tukang sare. Mustahil. 123.999 orang-orang sejak Nabi Adam sampai Nabi Isa itu orang-orang khalifah Allah yang satu pada masanya yang tidak tidur. Lam yahtalim qattu toha mutlaqon abada wa matasa aba aslan fi mada zaman. Lam yahtalim Nabi mah tarang ngimpi. Nabi mungkul, sadanya mau mungkul. Nabi mah tarang ngimpi. Non sababna? Ya tarasare mah. Aya nu ngimpi ayeuna aya ieu. Nu ngimpi mah nu sare. Lam yahtalim. Kotu selamanya. No. Inna aynaya tanamani walayana qalbi. Mata kaula duanana sok peureum, tapi ieu matara peureum hate uing. Ta eta teh diajarkeun ku Suryalaya. Urang datang ka dieu teh, "Yeuh, da ieu aya HS mah teu kudu ngaguru, ta eta peureum bari teu HS ta ngaguru." Cenah atas kitu teh nepi ka lep sare ti berapa paduli teuing. Dan nyata ge urang mah ek tawaju lep tungkul. Nepi ka tibra karek alhamdulillah. Teu hudang deui paduli teuing. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah ya astagfirullah nah. Apaan kahayang sarere ya. Sahabatina ilahi anta maqsudi wa radaka wa tabi'atini mahabbataka. Nepi kata cengkat deui. Tinggal dibungkus sudah teh. Urutna dikubur kuno hirup kana ka makam tuh. Kana taneuh. Jisimna geus hiber dibawa ku ilahi anta waridoka matul atini mahabbat nubi mahabbah itu ku mahabbah dibawa hiber teh ku cinta dalam teu cinta moal datang ka dieu urang teh ka dieu teh pada cinta ka mana cinta ka dieu gitu sabab nu model kieu teh karesepna nu tara bobo gitu. Tenu 120 3.800 tara karulem. Gitu. Langsung Kangjeng Nabi lahir ke alam dunya. Tara kulem. Jeung deui Kangjeng Nabi mah ieu beda jeung ajaran gaos. Lahir tina patuangan di buta ai ieu mah hasil uyak-uyak indung bapana ieu mah. Nabi mah saneh. Bukan hasil uyak-uyak ibu bapaknya bukan. Walamma aradallahu ta'ala ibraza haqiqatihil muhammadiyah wa idharu jisman wa ruhan bisurati wa makna naqalahu ila maqarrihi min sadafati aminat az-zuhriyah. Hanya naqalahu tanaqata fi asrabi arbabi sudah tak itu dibawa oleh Nabi Adam, Nabi diseru sampai ke Nabi Isa membawa tak dina dada yang 123.999 itu membawa di dalam dadanya membawa tak itu Kangjeng Nabi Muhammad. Ketika hakikat tak itu akan dilahirkan Allah alihkan ke dalam rahim Siti Aminah. Teu hamil ku eta, lain hasil uyak-uyak Raden Abdullah lah. Mata begitu lahir teu aya tali ari-ari. Pan ai urang mapan ngenteng kudu make gunting gitu, gunting. Indal wiladati sif yazadi muhtatani. Aman. Itu manukur secara formalitas Nabi kita punya ibu bapak. Mulih Kangjeng Nabi pulang. Diganti oleh siapa? Oleh orang-orang yang tidak tidur lagi. Gitu. Lungsur kepada Sayyidina Ali, Sayyidah Husain, Zainal Abidin, Muhammad Bakir.
Ja'far As-Sadiq, Musa Al-Kadhi, Musa Al-Ridha, Syekh Maruf Karhi, Sirri Sakati, Junaid Al-Baghdadi, Abu Bakar Ash-Shibli, Abul Fadli, Abul Farad, Abul Hasan, Abu Sa'id Al-Mahzumi, Abdul Qadir Al-Jalani, Abdul Aziz, Muhammad Al-Hattaq, Syekh Syamsuddin, Syarafuddin, Nuruddin, Waliuddin, Hisamuddin, Syekh Yahya, Abu Bakar, Abdurrahim, Syekh Utsman, Abdul Fatah, Muhammad Murad, Syekh Syamsuddin, Syekh Ahmad Latif Sambah, Syekh Tolha, Syekh Abdullah. Kan dibacaan buat Abah Wartos Kasim Kuri. Bahula Abah Guru Agung itu punya murid 9 besar terpandai. Di antaranya Abah Sepuh. Di mana tiap malam itu suka dibagi bantal yang 9 orang itu. Bantal yang naon? Normalna bantal di sarean atau kumaha? Di sarean. Abah Sepuh mah teu normal, bantal teh disuhun. Lain supaya seuri eta si guru dari guru agung dari guru kita pangarsa Abah ka kuring. Supaya kuring ulah hormat teh sare kitu maksudna eta. Dan tidak ada saudara-saudara. Yang 8 teman-teman Abah Sepuh nidurin bantal. Memang normalnya bantal itu ditidurin. Dan maunya bantal itu ditidurin. Dan fitrah bantal itu untuk tidur. Pangarsa Abah Sepuh sudah tidak sesuai dengan fitrah bantal. Musuh bantal. Disimpan di atas kepala. Selain itu Abah Sepuh, pangarsa Abah Sepuh nyandar ke pintu Mama Guru Agung. Karena pintu Mama Guru Agung kalau bukanya keluar. Karena waktu itu belum musim ada jamban di kamar di rumah. Jambannya di luar. Supaya kalaupun ketiduran walaupun sudah disimpan di kepala. Kalaupun ketiduran nanti Abah Sepuh, Mama Guru Agung saya telah mau keluar kedorong. Gitu. Jadi nyandar sudah perempuan itu siasat supaya tidak tidur itu. Jadi nyandar ke pintu. Abah dadawuh ya. Sayo, Mama Guru Agung suka teriak dari dalam. Sayo. Abdi, tak mubarak, syukur. Begitu. Kan dikasih bantal urut, tapi kepada yang tidak tidur mengatakan dan syukur deh. Jadi tidak aneh kalau tahun 1905 Irqah Kemursyidaan ini diturunkan ke Suryalaya, turun kepada yang tidak tidur. Alhamdulillah. Terus pangarsa Abah satarios Kasim Kuring, Abah dilatih. Gitu. Beliau sampai 3,5 tahun tidak tidur full dan jalan kaki lurus. Pan kita mah ada cekalemberan ke mengkol. Abah mah ada jurang tidak belok, ada tebing tidak belok. Gitu, bisa nembus tebing, bisa loncat jurang, Abah. Itu kata beliau kepada saya. Jadi saya ke sini untuk kejemput saudara-saudara bubar dari sini untuk istirahat. Mudah-mudahan apa yang telah kita dengar dari Miftahus Sudur kita mendapatkan hikmahnya. Dan akan semakin cinta terhadap Miftahus Sudur. Amin. Siapa Miftahus Sudur? Pangarsa Abah. Apa Miftahus Sudur? Kitab. Gitu. Kalau apa Miftahus Sudur? Kitab. Kalau siapa? Beliau. Seperti apa itu Sirrul Asrar? Kitab. Siapa Sirrul Asrar? Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nah, yang paling penting saya menyampaikan berita gembira kepada saudara-saudara bahwa di Masjid Agung Kabupaten Ciamis sudah dibuka sekali manakiban resmi pakai surat izin dari, bukan hanya izin, bahagia Ketua DKM dengan masuknya manakiban ke Kabupaten Ciamis. Saya ngomong kepada orang Ciamis, daripada tidak datang manakiban ke Masjid Agung Ciamis, lebih baik tidak manakiban di rumahnya masing-masing. Saking pentingnya manakiban di Masjid Agung, supaya semarak manakiban itu kesukaan Miftahus. Gitu. Program Miftahus
bukan program ajan gaos, program kisoleh, program wakil takin, program keluarga, program yayasan, bukan program malaikat, apalagi setan tidak suka. Program Miftahus Sudur. Manakiban itu. Kembangkan manakiban. Islamic Center masjidnya yang 1 triliun itu, orang-orang pertama meras Masjid Islamic Center. Anu 13 hektar tempat pelacuran terbesar di ASEAN itu dibuldoser oleh Gubernur Setiaso, dijadikan Islamic Center. Masjid nak mahal, cenah nyeuna ge 1 triliun. Pangheula nama teh Manakiban. Alhamdulillah terus sampai sekarang. Imam besarnya juga sekarang Ikhwan TKN Ustadz Muhtadi Aziz di Islamic Center teh lain beja eta. Gitu. Buka Manakiban di Masjid Daya, Jawa Barat. Nu Jawa Barat ai masjid teh urang lain nu batur. Gitu. Nu ngaramekeun masjid teh urang, teu kudu nginjel masjid dan urang. Gitu. Ngan ulah ngaganggu batur gitu. Ai dibere nu urang kan. Alhamdulillah. Dikir gede di masjid. Maka guru agung tadi kekayakna tadi Ciamis. Ayo kalau dibuka Manakiban. Subhanallah. Masya Allah. Karomat beliau. Itu. Insya Allah. 4 malam 5 Mei Manakiban lagi dibuka di Masjid Agung Kota Madia Sumedang. Ayo Sumedang di dia. Itu karena Pak Taufik kamari hasil pilihan calon bupati. Jadi wabub. Hayang syukuran ku Manakiban nadar Manakiban itu hayang dihadiran ku ajan gawas sareng pangarsa ajangan jejen gitu hayang 2 anak mah disebut 2 anak da loba jejen loba gawas loba nganu ieu ngan hiji sakolong langit dengan hiji jelema mah Allah teu ngaramal 2 hiji loba sa teh pada ngariung wae sok jajarkeun sabaraha miliar jelema mah nu sarua pamunteuna beda kabeh gitu mirip malain tah eta nu hiji pada masana teh keur ngatur nu hiji tapi loba jelemana gitu matak urang mudah-mudahan kacana kudu hiji urang hiji ulah padu amin kudu nya tuturkeun eta ieu mah da loba nu teu ngarti di dieu mah simkuring nuturkeun apa masih nu teu ngartos tapi da hayang kacana teu ngarti ge nuturkeun wae istiwa baheula kan zaman jaya Golkar abah teu ngadamel lambang Golkar konengna ai waktu di kecoa di tikus-tikus di garong-garong bikin bandara gede tah itu teh matak teu ngarti. Tapi kuring mah mutlak khidmat ngarti teu ngarti. Seperti orang sujud, sujud ka saha? Ka Allah, tapi kana sajadah tarang. Eta teh kudu teu ngarti eta teh. Gitu. Mereka hideung tarangna sajadah. Itu. Sujud mah ka Allah, tapi tarang kudu kana sajadah. Kudu eta teh. Daek geus kaluar teh naon. Matak tambahan mulia ya Allah. Panjang di sakitu mudah-mudahan teu puas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli Muhammadi wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma salli ala
النبي الهاشمي محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه